Fine girls, fine girls things, fine girls things, fine girls things, fine girls. You are welcome to the General Overseer, AKK Mama Van Cat, AKK my place dey, AKK don tey wey nyashi, meaning original nyashi dey back, AKK the motivational reporter comedian, AKK le seul général, ina okede, ina to général, c'est photocopie, c'est caducate, i choco, it is, i clear. Ooh, those are, una wado. Hi, I say, my country people there. See, I did the whole yesterday. See, my mommy, na so my phone dey ring. Tini ni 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 ni, tini ni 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 ni, tini ni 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 ni, tini. I say na wetin. I say my disciples dem na wetin. Na wetin. They say general come o. It has chawa, it has bato, it has do. I say wetin, bon ça va. Na wetin. I don't know so na live, una begin live a positive life. They say no, general. They say ma fake joke the small time now. You understand? Say they will soon give their life. You understand? Say okay. But before I enter for wetin we come for here today, it can only be what? It can only be maps to the entire world. Maps to the entire world. Organic skincare we don come to repair, erase, recure all the, that mean the gonococcus, gonorrhea. That mean if you dey suffer from acne, from sunburn, from, that mean from wrinkles, that mean anything, na stretch mark, anything wey you dey suffer from. See, just no hesitate, just contact my CEO, you understand? Contact you, tell your skin problem, your skin color, it go make your cream only for you and you alone. You understand? Yeah. Our products, they be very, very, very customized. You understand? We no dey say, see, on ne vend pas lui que c'est déjà dormé. Non, on vend c'est seulement maintenant, maintenant. Una understand? No? Yeah, how far I dey. Then we go now get our luxury handbag. That's 110% original leather. You understand? That mean we dey, that our handbag then are for the same quality, the same level with Louis Vuitton. Now understand? I no say doings get level. You understand? Voila. Now just imagine the my answer as a fresh show. I just hold that handbag. So, kai, mama, yeah, daddy, carry me dey go. Carry me dey go. My husband has a far. Yeah, see am. Then we also do with cosmetic. Everything we get for do with cosmetic. Na lipstick, na powder, eyeliner, anything. You understand? Yes. So we also do, we also come for them. That mean our one and only magic. That mean magic nightgown. The nightgown no be ordinary nightgown. If you dey suffer from fertility, you dey suffer from heartbreak, just buy the nightgown, wear am. Or that mean your problem. They say, in other words, they say, bring your problems to the Lord. It just be solved. How far? Hey, boza. Hey, una no also forget all my XS large family, you understand? Una know my waist trainer, my body shaper, my jumpsuit, everything we get for do with our body, for move as this our figure eight way after four pikin. See am, as that mean, guess is stand gallant. See, shape go kill me o. Natural beauty go quarry me o. Oi. Afa. Papa God, see how Papa God, see, my mommy born me on a Sunday morning wey Papa God be dey read Psalm, Exodus 14 verse 14. Afa. Go and check it. Okay. And before we enter for wetin wey people come for, yeah, you understand. I also want just appreciate my boss. You understand my boss. You understand that's the CEO. You understand of Map Skincare. You understand organic, Organilisco. You understand that's, see the most, that mean intellectual, classic, beautiful. That mean woman of substance, class. That mean no be we o. No, we will come for all house just start dey talk anyhow. That one no be intellectual. No, that one, na that one they call am say 110 intellectual somebody. So I just want just celebrate it today for a good job wey they do am for this our 237 media space. You understand? Yes, for that mean for he using knowledge, he using we, that mean he time for go school, learn this thing, come online, can the impact. This is what we call impact. That mean impact. It can impact the society by giving jobs to the youths. You understand? I dey work under him. I as a brand ambassador, I dey work under him. Na my small sister wey don create brand. You understand? Yes, e no easy. See, no be bonbon. See, e place dey. See am, God go continue for bless you. The fact say you create job wey you don employ a lot of youths dem for this online, God go bless you. You understand? Yes. Afa. Voila. Hey, na for that I say, boss, afa. Tell me. I turn, I say, eh. I say, wetin dey happen? I say, Usa king dey. Usa king Russia. I say, eh. They say, General, wait. They say, king dey take 10%. I say, okay, una tell me wetin dey happen. They say, General, the whole place o. The whole place. But before we enter wetin be the whole place, so man, don't forget also today na our musician, that mean our star 237, that mean our best female makossa. You understand? Wey na so ndombolo wey dey for e back. That mean shape no, e be like say na mama me first born. Na so ndombolo dey, Grace Deka. Today don turn plus one. I see how our grand CY put am for Facebook today, you understand? So I say I wish you happy birthday today to our Seli. That one na our celebrity. Hey! Ah, una mumio, wa mo muna ndewe, we sengi bombasa, eni sengi walongi. Ah, wa nimio, wa mo muna ndewe, we sengi ba, una wait o, hey, me pressure no comot for down abeg. We sengi bombasa, eni sengi malongi. La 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 la, goza, la la la. Dingi mani mandini, weni wa ma muno ndiwe. Langwe ya tena beni, wa ma muna ndiwa. Oh, na fine guest, you know. Na fine guest, you know. Hey! E choco, e taste, e clear. Afa. See am, inborn talent. See, some were born great, some achieve greatness, some try, but they no fit. See am, na we be that one the way they born we great. Afa. Raw talent. See am. I say, man, I say, tell me wetin dey happen. I know say na Open Eye bad for, you know say na the youngest, na Open Eye na the youngest, and this one, disciples, you understand? Yes, AKK the ex-Ganda. Na he be the youngest. Eh! Na he dey ever, see, na he say general no sleep. I say, wait, he say the whole place, the whole social media na general, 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 general. He say he wan turn so he see that Brenda Licky Licky last, ashawo Brenda. Oh, Brenda four pikin, well, 12,000 papa. Oh, Brenda, I say, Open Eye, come. I say, come. He say, general, wetin? I say, come. I say, just give for you, so come. He hold that head so I say, Hala, I don tell you, I don, I say, see am. I see the run. I say, come, when next I go bust their head. I go bust their head. How you go really sit down? You dey see maggots dem. Maggots, they don sit down, they dey cry. They dey cry their frustration. They dey cry, they dey cry as we don discover them for this street. What do you expect from them? They need to cry na their own way. People have their own way to cry. It's normal. It's normal. Shebi na me that dey insult am. Na you. Why you wan kill yourself? Me wey dey insult am, e no mean nothing for me. I just dey laugh because those things dem, on appelle ça répétition. C'est répétition. Bise, bise. Na old thing o. Say last person wey even comot for curse me that curse, no be na my ex chéri. No be too don tire. They be don curse, na they be start and they curse me so they tire. My ex chéri take am so they tire. So if they wan take am back again, they start curse. Wetin happen? If you don do me wetin, if you don ever do me wetin? Say their, how they call am, the one wey they used to talk say na their almighty, and they say Ayo Bisong, you understand? Wey I hear say na so they don send me screenshot say he don dey curse me, you understand? No. Say me, me tell them the story no. If they come something for my inbox, who be the gear that time I be dey inside negative. That mean why be dey inside negative spirit? Because any negative spirit is so, people that insult. If they come something for my inbox, I be the gear back to back. So they be so they I get I still get a screenshot that I go post am online. That time be get na that account say Golden Tongue. He be wish me death. He be tell me say in 2 weeks time I go die. Imagine a human being being under fake profile, an old woman like that one. You understand? He be under fake profile. He dey insult. He dey wish somebody dead for wetin, for social media. The same person wey you be dey wish me dead, say I be dey support you. Na the same person today wey you declare, una dey talk say na he good. He don become a good person. So at the end of the day, wetin una be dey fight for? Una don see am say the cleaning of the community of a thing, una don, all una don accept am, me say na scam. You guys are just bunch of blackmailers. You understand? Yes. Wetin wey I can't understand am for the whole thing as I can't ade una, wey I can't discover una deeds there. I can't know now say wey una be the envy, because as una be the listen say, as una be the hear say people dey go pay for bring down video. Now whether una enter for the thing, una bring, una pretend say in the name of cleaning community, wey una no clean community, na lie. Na lie dem, una no clean community, una go understand, because wetin una dey claim say be dey do and say dey take money from people, una dey do worst. We don hear audio dey for outside where we dey hear so they say 10, $1,000, five, that is $4,000. We don hear kind of kind thing dem. So at the end of the day, all of you just have to stop this negative spirit and start to live a positive spirit. Una look me now in positivity. The real, that mean that's why na the real, I dey inside the real positivity. Una see me now as I dey shine. I'm so at peace with myself now, honestly speaking, because that one no be na life. For come climb online, I dey insult, I start dey insult people, all in the name of say we dey fight Ndive Sheila. Yes, e be betray me. And na una sef wey come talk say e no get right for apologize for me. Una say saga don end. Me too, I stop. What is my crime? Because I stop to insult, I stop to give it back to back. Thank God say inside the saga, I've never insulted kids and parents. At least the God of kids and parents will not haunt me. Yes. You all should be ashamed of yourself. We all, we should be ashamed of ourselves. We should make that U-turn to start to live a positive life. And Bridget Benjamin, you have to, that mean you have to lead, because na you be the, na you and Sister Rosemary, that's asking for a friend. Na una two get for lead, because na una be the mami dem inside the saga. Na una get for start educate we to start to live a positive life, because you put your own biological daughter out of it, because you know how risky and how e be for our lives. Trust me. How do you feel? How do you feel when people you have, that mean the pikin dem wey you don nurture and the maggots dem, dem dey come online. Maggots, I want tell una something. Some people dem dey wey dem don try for call me say, Brenda, oh, if you are living now, you are a changed person, you are a positive, you don't have to insult them. No, maggot is not an insult. No, that is not an insult to them. You guys are seeing it. They are insulting me, insulting my kids, bringing my friend Pepe, bringing my family, bringing my, that mean everybody. I don't give an F. Because all those things is repeat, that mean that's repeated speech. They are just afraid of the truth and way, and I'm going to speak. I'm going to clean this community. That mean I'm going to do the exposure without insulting, but bringing out my points with facts and motivation to make a change. How do you feel? Maggot is not an insult, because truth be told, you guys are maggots. Because maggots are the one eating people under their legs. What you guys are doing, insulting mothers, kids, that's like killing them, because they did not do anything to you people. If you want to insult me, insult me. Insult your age group, but don't insult parents. Kids, what have they done? What is their crime? No. Bunch of maggots that are confused, that are afraid of the truth, that don't want to live a positive life. They want to sink themselves into negativity because of blood money. Because you have mothers in America, mothers in Europe country, that they will be sending you guys chicken change to be insulting another mothers like them. Come on. We all have to make that U-turn. It's not paying nobody. None of una no cosh reach nobody. If I want cosh for you, una no reach. That mami something, that something, that something. If I cosh am for you, social media go close down. But that's not what I want. No. No. It will demolish my beauty. No. No, I don't want, no, no, no. I don't want, see, I don't want to live a life that will affect me tomorrow and that will affect my generation tomorrow. That's why this my U-turn wey I dey take am so. There will be a lot of change. On Sunday, before we enter the explosion, I have a lot of things to say before we enter. I know the people I've wronged. I know the people I've not wronged. That's the honest truth in my life. I want to clean myself. I want to be that change in this society. Why you guys are busy beefing, insulting mami something, insulting kids, insulting yourself, I'll be bringing it here to bring out the motivation, the comedy, the free side and everything. Then I will be educating you guys how to live a positive life, because why? I've tasted the both, and I think positivity is the best for me, because it will bring out my beauty and it will impact my society, my community for the better, for the better. So I'm not into the, no. I can be laughing, I'll be using your insult like joke, making fun of you people, but trust me, no insult. If some of you are sick, you need therapy. You need therapy. My phone number on my page is on. Contact me. I will help you. You see young girls, mothers, acting like beasts. Look at the kind of life you are living. Even those ladies that stand on the streets, they don't act like you people. Look the kind of words that is coming out from your mouths. And you sit in front of your kids, you are insulting. You see where our society have become the one you see mothers. Mothers who cannot even take care of their own kids. They'll insult, they'll be insulting another person and this thing, child, calling them bastard. You cannot even take care of your child, even for one day. Come on. They spoil una. Is it lack of content? See, I'm a talented human being. I am a content creator. If you are out there as a vlogger, you need content, please contact me. Feel free. I'm giving you guys opening hand. I will create content for you because I'm blessed in that. You all have to make that U-turn. Why they cry everywhere? Insulting me, bringing this picture, put cross on my kid's head, put cross on my head, insulting me, bringing people, insulting them, will not change the situation. Will not change your depression. It will only, that mean, identify who you are. The kind of illness you are suffering from. Trust me. You guys are insulting me that I'm, see, oh my God. You guys are insulting me, stark illiterate. So you that you are insulting me that I'm, oh, stark illiterate. Have you hear yourself talking? Is that the education? The certificate you are practicing online? Insulting mommy something, insulting. Come on. If I have to go to school, that means to have PhD, master degree, then I act like you, insulting mother's private part. Sorry, I want to remain, that means I want to remain stark illiterate for the rest of my life. Trust me, you guys are sick. You need therapy. Trust me. Hey. I want to tell you something. Some of you, when you put a poster of somebody on your thumbnail to insult that person, it represents your character. People, even a good man cannot come in your life. Your in-laws, they will run away from you. Trust me. Trust me, you are blocking your way. It's just like some men when they, that mean, some man pikin dem dey, man just broke our grammar for pidgin. Some man pikin dem dey, when you sleep with girl, you take the girl note, you put am for outside. Trust me, you dey spoil na your market. A lot of girls, they go run you because they go dey fear say tomorrow you fit put their note too for outside. Una get everything. Bridget Benjamin no like nobody. Bridget Benjamin, if you call positive side is to come online and insult, you are the most negative human being I've ever, that mean I don't ever see am for my life. Mommy, change. Change. You too old for that. Change. Come and educate us. Positive life. Because right now, and from the moment from Sunday, I go educate you. I would mark my words. My disciples, my ex-ganders, they'll be insulting you people because that's their choice. They cannot stand when you are insulting their CEO. But I myself, I will not do that. I'm here to educate you people, but with the truth. I say no to insult, yes to positivity, and yes with the truth. I will clean this community with the truth without insulting you. My truth will speak. It will be loud than those, that mean, than all the una insult them. See am, una dey fry na rice, no? Is that all? Is that all you want? Is that all you guys can do? So according to una na coach that. So according to una na coach that, you go online, una buy views just to feel important, to prove a point, because my last show, I got views. E worry una. I'm not online to compete with nobody. No, I'm taking it by force. I'm taking it by force. I'm taking my talents by force. I'm owning my voice by force. Nobody own this media. The only person who own this media na Mark fit stop me for this media. And for my country na Popo, because na Popo get am. Any other person, they are boss on their own. I'm my own boss. What is my crime? Because I asked my space to mind my lane, to be on my own, to own my voice and to speak the truth. I don't want to be limited. I want to vlog everybody, everything online. Then you choose to start to insult me. No, no, no. That, see, that way una dey go now, see am, una dey see am, see am, una dey say add the explosion. Trust me, because I like na that kind thing. Ask am very well. I be June, eh? And una ask am anybody wey na June. See am, I no do thing wey dey force me. Trust me. As una do am so now, I dey say match fire. I will not insult. I will expose a lot. So make una get ready. And for the record, please, una try for change course. That one dey don pass no matter. Una no give fried rice. Small time, say man make I dey start go screenshot that una course. They come put on my page. I dey wait, especially that sad soul, that bipolar soul wey e dey for America, pa Colombia. Yes, wey you get a daughter and you are acting, and you are acting. You dey forget your pikin for your corner. You dey forget say tomorrow the karma generation will suffer. See am, no worry. Very soon, mark my word, you will be out there. Mark my word, you will be out there inside this explosion. How far? And I want pass you in Teddy now, so no use my video. No use any of my video again for your page. Because if you use am, I go bring that your page down. I get 70 something follower on Facebook, and my face dey inside your video. Na one touch. One touch. I dey always warn before I do am. One touch. You wan wake up some morning time so you no dey. So I dey pass you na warning now. I dey pass you warning. No be advice, na warning, because na my right. No use my video again. You come for my page. No be come for my page. You come put comment. I tell you say do your worst. You cannot do a dead rat. You no fit do nothing. Na, none of una. That mean, and that when I, and that way, and that Kolo mental, depressed, bipolar. All that una profile, the way Magos dey feel so una be the real, this metu, how they call am, danger dem. I'm not afraid of you guys. Una dey beep na beep. Una look me fine. Una dey beep na beep. I no wan show una wish. Because I want to live a positive life. Yes, I want to impact my society now in a positive way. Whether una like it, una see my video today, I no delay me no video. Una like, una go cut, cut kind, kind video, they go put am online wey Taiwo be in that, for that una camp, that una negative camp. Wey I be there, una that una spirit, una take am, una take am intoxicate me with am. You understand or yes? Una like, una cut am put on media. Na my video no, no be dey for my channel. How that one go help una depression? How that one go help una depression? I go die me. See am, the power of truth is the big, see, is the beginning of confusion. The power of truth, see, the power of truth for the 237 is the beginning of this thing, repeating speech. The power of truth, see am, for the 237 is the beginning of, see am, Brenda licky licky last is the beginning of Brenda shower, Brenda four pikin 100 papa, Brenda na lie. You people can't stop me. See, I am unstoppable with the truth. Una watch me. I don't fake it. I beg una say make una go unsubscribe. Una be go unsubscribe. But now so, the subscription don climb again, so they go pass. How far? That mean e show say I dey on the right path. Yes. E dey show say I dey on the right path. I have to start to make that change. I'm tired. Yes. No more insult. But yeah, we say it as it is without insult. Me, I no dey insult. You understand? Yes. Voila. I just dey talk am as e dey. Na so e dey. You understand or yes? How far? Una stop for the cry. Una stop for the cry. My people, on Sunday, a lot dey on board. All thing wey una dey do am. I watch Princess Tyra today. But una go subscribe for my Moyosi channel. She's almost 1K viewer, so that make fit monetize her channel next week. I go try for dey share am too for my page a lot. For groups, dem make they go subscribe so that by next week, if you don monetize the page, you understand? Yes, voila, e YouTube channel. I watch am wey e make some statement. E talk say the way wey e dey see this saga, the saga don, e be like say they wan come back from the beginning of this saga wey people dem be dey go for e, because e dey show say one of the magos dem, the magos dem don dey bring that thing the way e be don pass. So e dey show now say the same drone wey dem be dey cause problem that time, wey dem be cause problem for that their negative camp, the same drone are still the ones behind it. But trust me, anybody wey you feel like, oh, na mami dem, na mami pikin dem, you understand? No? So anybody wey you feel like you think say you want still remain inside negativity, you want to go dey give curse dem, like curse dem, make they curse me or make they curse whosoever, go ahead, feel free, continue to do it. Because at the end of the day, una be dey claim say na Ndive Sheila be dey curse people dem for Antwerpen. But now, I don see the queen of the Magos, wey e make a live video yesterday. E curse people dem for Antwerp, wey e no even know dem. Sotey curse my baby daddy for there. I don cut that part. I don send am for yi. You understand? I will know who dey dey behind it. So at the end of the day, Bridget Benjamin, na your pikin dem. We know who dey dey behind it, and na you dey encourage dem, na you dey tell dem for live camera. So at the end of the day, all those people dem wey your pikin dem now, dem dey go, dem dey curse dem wey na Antwerpen people. You dey wan come make party for the Antwerpen now, na how, eh? Honestly speaking, because I myself for one, I dey wait una for here. That one no be negativity o. That one na my right. Because the video wey be curse my pikin Igwe wey be put am for your channel and the picture, I don already book appointment. I dey go for federal. I don book appointment. Na so una ask am, dem dey give na appointment. So dem don already give me appointment. You understand? In 5 days time, I will go for there go report am so that make dem know, so that time wey any action wey go take place for there, dem go know say dey so. I be don already report the thing. Dem go see am say I get proof and everything. You understand? And one thing for sure wey me I wan tell you, Bridget Benjamin, AKK Isanze Mateke. I dey go na for federal, and me, the fact say you dey bully me wey I no do nothing, wey I don impact your life. I don change your life for this online where people dem go know the thing dem for Sunday with proofs. The fact say I never do you no nothing, trust me, don't push me, because if you push me, I reach for that federal. The woman document, that Belgian Congolese woman document wey dey use am. I get everything because na me I dey make statement, you know. I get a website now. I go give am for dem. As you dey come for that hall, dem go pick you so with that document, because the woman in question, e don die. Dem go pick you for there, so carry you go. Don't push me because I want to live a positive life. Avoid me. Avoid me because na una start am for me because of lack of content. Because so una wan get, una don dey see me as threat. Una dey see me say people love me. My disciples, they cherish me. You understand? I be their caramel. You understand? Yes, voila. You just start get jealous because you yourself, you talk say your followers, they na ghosts. You no even know them. So my followers, they are not ghosts. No, they are ice cream. You understand? So you start to get jealous. You dey send your magos, they make dem go set me or start to lie, say me and they don make peace, the one, the one. But if me and he don make peace, well, how does that supposed to be your problem? I will never even make the peace just because you want spoil my name. This saga, you create am. And I want to now stop for put this saga on top Delicia in name, the real life of Delicia. Because on Sunday, I get the real life too on board. Una no dey put am for in name, una wan just use that situation for turn the whole story lies. This saga, the founder and the owner for this saga, na you, Bridget Benjamin, with your ghost dem and your maggots dem. Na una no put am for no man. For no man, and you, Chaya Karin, una no put am for no man. Una face the reality. You no be see this coming, eh? You be underestimate me. You no be really know me. I believe say you be don get for use your brain ever since. Wey I dey for your corner, you be don get for use am fine. You talk of peace, of apologizing. You dey talk say people dey come apologize, they no be real, say, like, you don apologize for who? You don wrong the whole Belgium. You don wrong the whole America. You don wrong the whole Asia. You don wrong the whole Cameroon, the whole motivational speaker dem for online. You don bully them. You don bully them online. You don ever apologize for who? You never apologize for no man. You owe this 237 entertainment industry big apology wey you get for come online. So you move your shoe, move your hair tie. You understand? You sleep for down, so you cry. You say, "Father," you first ask God for forgiveness, make forgive you. Then you come online, you beg pikin dem for forgiveness. You beg people, their mommy dem wey, papa dem wey you don curse them. You beg individual dem wey you don curse them. Because I come online, I come tell you. I come tell you truth for thing wey e get for take place for you. I come advise you, make apologize. You turn, you start to kill me for house wey you no know say I be mean you well. Bridget Benjamin, see am. You go fool all man. Na their maggots dey fear you, no be me. Me, I no fit fear you. For saga you na one touch. Then I no saga you because I cannot come out from negativity. Then I still enter again, still dey do the same thing because I don do like, una see how I be offline for social media wey I be go, I be take a break. I tell una say I be evaluate myself a lot. So I come see am say you cannot, I come understand say you can't fight negative. You no fit fight negativity with negative, that mean you no fit fight negativity. Then you yourself, you be negative. No. Fight, that mean, fight negativity with positivity. Fight positivity with negativity. Na so e dey go. You understand? Yes, na the best way that. You understand? Na the best way that. So, and na my choice, so I don make am, nobody can change it. See the fun, see the exposure, the fun will be here. That mean, the motivation will be here, the report will be here. That mean, the exposure, see, I mean, e go be na a whole, that mean, a whole show, that mean, a fun time where we, that mean, in short, the exposure on Sunday. See am, season 1 of the court case. Everybody is involved. I will put poster, una go see the individual dem wey dem go dey for there. Everybody. You understand? Yes, voila. So I love you guys. I love you so much. I no wan talk too much. Make the video no over long. Una understand? I know say una general see am. My disciples, una general see am. Auntie, I love una go pass. You understand? Una place dey, una place stand up. You understand? For the 237, no, una place stand up from here to that me. Other people, their place wey they used to talk and say their place stand up from here to Kwakwa Bole. No, una no be Kwakwa Bole. Una place stand up from here to Yaoundé in front presidency. How far? See history. Una see my disciples dem, my ex-Ghana dem. See am, we are going to make history on this entertainment industry. See am, Kanai 12, Kanai 1, that mean all Kanai dem, that mean CRTV they will talk about we. How far? How far? Una no worry. Una believe in me, una get faith for me. How far? Because last last, all wey we want na peace. Even with Bridget Benjamin, all what we want with everybody is peace. For our 237 entertainment to be in peace. You are all welcome. Bridget Benjamin, you be welcome for my show. I enter for your show the other day, una block me. Why una block me? Una block me, why I can't comment my mind. I comment my mind now. Why una block me? Una be don dey miss me for long and they come for una show now. So I say make I come because una complain say I dey over minimize una. So I enter your show. Why I mean they block me? Because I talk the truth. No, make they no block me. Una leave am make dey feel free. Una leave am make dey feel free. You understand? Yes, voila. So we go see on for this thing. Ah, before I dey go, man, don't forget, oh, mami, I for off the live video. That mean I for off the video. Then I no, see, I beg una, I beg una. This Saturday so, e dey happen for La Castro. That mean for La Castro Hotel Apartment, Sonara Street, Limbe. That mean they return. They be don, that mean they don renovate am, everything. That mean all thing na penya penya, everything na nyang nyang. How far? Everything na nyang nyang. You understand? I beg all that fine fine girl wey dey comot Kumba, Buea, Limbe, that mean all side, Nkongsamba, Douala, Yaoundé. See am, daddy carry me dey go. Una go find una husband for that place, oh. Una go for there, oh. Una no wan hear say why the Lord is not, why the Lord no dey answer my prayer. Una go for there. Swimming pool dey. Una carry una better this thing. See am. Hey, una shout, say I go worry. I say, kind kind celebrity they go there for there, no. They tell una, una go for there. See am, all thing dey, live chicken, live goat. All thing. Una want na wetin? Ma mami, na champagne, na Baileys. Hey. All thing cappuccino, all thing dey nyang nyang. You understand? Where Papa go see, no, see, e dey happen. This Saturday, I beg make una no miss, oh, this Saturday. That mean till day done. I know as e dey play now. I say DJ, Atalaku DJ, the way they dey for there. See am, na to kill. Dress to impress. That mean great, that mean dress to seduce. How far? I love una so much. See, I beg, make una go support the CEO of La Castro. You understand? Yes. Ah, they no tell person, no. See, mama, see am, the youngest millionaire. He is taking over. See, Tabot. See am, e place dey, e place stand up. That mean e place stand up from here to Yaoundé in front this thing, in front this thing, presidency. How far? How far? Together with the first lady. Girl just dey for a corner. So see am, le mec. How far? Waka just dey born with fine fine pikin dem. See, okay. I love you all. I go see una on Sunday. You understand? Yes. So see, before I off this video, see, clean your hearts and enjoy your blessing. Some of these things dem wey una dey do am so, wey una dey be so negative, you understand? No, una dey bully people dem wey they no do una no nothing. You understand? See am, I don dey see wetin wey they dey do am now. They dey go dey take na innocent people dem. Wetin the people dem dey do am now so? They dey fight their personal battle. They dey just wake up, just go take some their enemy or some girl wey they don tuma one man. They just bring am come online, lie say na ex grinder or they say na grinder so that make they just happy for free. And wetin wey I dey try for notice am, I go tell una, I go tell una on Sunday. Wetin I don notice am na say Bridget Benjamin and e group dem, they dey try for do am na say they dey wan provoke we, make me I come saga with them because they know say I know a lot. Like they dey want, even with my moyos, they dey try like pull the trigger like because they know say e too know a lot of that e ghost mami dem as e talk. So they dey want am say make they bring other mami dem so that when they don bring other mami dem, they pay the mami dem, they now dey go start take money from that mami dem, all in the name of debunking. This time around, bad market don hold una. Una bring no man. Una dey bring no man. Na only on top you, Bridget Benjamin, you and Karim, e dey explosion. Una bring no man. Even your maggots, they are not reason them. They just dey back, they just dey back. Whoa, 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 whoa. Una see maggot wey dey back. E worry. Whoop, whoop, whoop. They dey back so dey chop na only your food, then chop, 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 chop. You understand? Yes. So I don wise the street. On Sunday, I get a lot wey I want tell una. My wisdom over too much. And another thing too, e really make me, I really laugh na say, e really funny me na say, a lot of una my disciples dem, una be really vex with me that time wey we talk for inbox, una talk say why Princess Tyra dey support my ex chérie, why e be like say e don go back for here. I wan ask una one question. How, when una go talk now wey the ghost dem now, they don dey praise now my ex chérie. They dey praise now pass Tyra. So at the end of the day, why they be do this thing? Why they be banish Tyra from inside their kingdom? Why they be banish she? So now they get for banish themselves because now they dey praise my ex chérie pass the Tyra. So how far? So at the end of the day, so they dey tell we now say my ex chérie no be na bad person. So that mean they don dey curse she, they don dey bully all this while for free. That mean e mean say una the ghost dem, una owe apology, no? You guys cannot confuse this 237 entertainment space because the whole world dey watch una stupidity. The whole world dey see this. Una don dey bring out una character because of just little, because of small truth wey I don come talk am online. Wey on Sunday I go start, I go bring the real thing dem online. Wey without insult, na e don dey eat una up sotey e turn una brain. I put una confusion sotey una queen confuse. Queen drop video. That mean drop kind kind video. Brenda lick like sotey e carry go bring Baba back. Come on, you dey go bring Baba for do wetin? Me and Baba no get problem. No. If truly una stand for positivity, una no take that Baba video, una start put am. Well, una know very well say Baba cannot stand me. That's the honest truth. Thing wey happen, e don happen. Na e go remain a small sister for here. So according to una now, una wan trigger me. Wetin una try for do? Una wan trigger me, me and Baba, so that make we go kill ourselves. No, this time around, una lie. Trust me. I believe say even the Baba sef dey see una action dem. E dey know say una no be positive people. Trust me. No, no, no. See am. Una change style. We don catch am. We don learn that touch. That, see, that una thing dey work again. The only thing wey fit work now for the 237 media space na peace and positive way, positive life. I love una. At the end of the day, I no still dey vex una. All una wey una dey curse me, curse people dem around. I still love una. You understand? I already tell una say una just try to change. Una make that U-turn. Papa God still love una. If e go heal una broken pieces. Una chop kiss. Bisous à tous.